Ӗҫ укҫине ӳстересси, хваттерпе тивӗҫтересси, ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелесси, сывлӑх сыхлав, вӗрентӳ культура пахалӑхне ӳстересси, патшалӑх органӗсен ӗҫне тухӑҫлӑрах тӑвасси. Ҫак ыйтусене Владимир Путин 2012 ҫулхи майӑн 7-мӗшӗнче йышӑннӑ указӗнче палӑртса хунӑ. Вӗсем пурнӑҫланаҫҫӗ, бюджетра укҫа-тенкӗ ҫителӗклӗ. Кун пирки Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи регионсен пуҫлӑхӗсем Хусанта иртнӗ ларура калаҫрӗҫ. Ларӑва уҫнӑ май президентӑн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полпречӗ Михаил Бабич кирек мӗнле пулсан та указсене пурнӑҫламаллине палӑртрӗ. Регионсен бюджечӗсене тӗпченӗ май тухӑҫ та, экономика аталанӑвӗ те малтан палӑртса хунинчен пӗчӗкрех пулни курӑннӑ. Апла пулин те ку халӑха шантарнине пурнӑҫламалла маррине пӗлтермест. Раҫҫей финанс министрӗ Антон Силуанов укҫа-тенкӗ ҫӑлкуҫӗсене тишкермелле, регионти ытти майсене пӑхса тухмалла терӗ. Бюджетпа ҫыхӑннӑ ыйтусене регионсен тата федераци министерствисен ертӳҫисем журналистсемсӗр сӳтсе яврӗҫ. Укҫа-тенкӗ ыйтӑвӗ васканине юратмасть. Лару малтан палӑртнӑ пек 2 сехет мар, 4 сехете яхӑн пычӗ. Михаил Бабич журналистсене пӗлтернӗ тӑрӑх, ларура бюджет тупӑшне ӳстерме май паракан майсене тишкернӗ. Вӗрентӳре, сывлӑх сыхлавӗнче, ытти тытӑмра лару-тӑру мӗнле пулнине пӑхса тухнӑ. Тутар Республикин Президенчӗ Рустам Минниханов ӗҫ укҫи ӳстернӗ май пулӑшу пахалӑхӗ улшӑннине те шута илмелле терӗ. Ун чухне ҫеҫ указ пурнӑҫланать теме пулать. Михаил Викторович Бабичӑн та, Антон Германович Силуановӑн та, финанс министрӗн хӑйсен шайӗнче мӗнле ыйтусем, мӗнле кӑткӑс ыйтусем сиксе тухаҫҫӗ паянхи куна пирӗн пурнӑҫра, ӑнлану пур. Ӑнлану пур анчах мар, вӗсен пӗлӳ те пур. Мӗнле йышӑнусем тата йышӑнмалла лайӑхрах ҫынсене социаллӑ енчен билетпӗр пулсассӑн ветерансене, ҫавнашкалах садиксене тӑвасси пирки, шкулсене ремонт тӑвасси пирки, здравоохранени учрежденийӗсене тата лайӑх шая ҫӗклесси пирки калаҫса татӑлтӑмӑр. Кашни регион сӗнӗвне финанс министерствинче тишкерсе йышӑну тӑвӗҫ. Хӑш-пӗр ыйтӑва вара ларурах татса пама май килнӗ. Федераци бюджетӗнчен килекен дотацисемпе субсидисем кӑрлач уйӑхӗнчех ҫитӗҫ. Ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче вырӑнти тупӑш пайӗ чакнӑран ку ҫав тери пӗлтерӗшлӗ. Эппин, указсене пурнӑҫлассипе ыйтусем сиксе тухмалла мар. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов.